Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Yar baade tui ammá de hoódde Darul Ulum Diyobondor modorasattu fotowa diyé dé. Aññí hoiyúm de bái, Darul Ulum Diyobond modorasa yían nobir túare boro óiye dé né? Héçiyar alemin nobir túare boro óiye dé niya? Dui lombor hotá, Darul Ulum Diyobone tui ziyán fotowa diyé, fotowa yían diyé ek dilla, tui hoódde ar dilla falana. Tui eçé arekkán hoódde, mokruh hoiyé dé óile, añáráttu awamun nasore háram hoó foribó, kiyólla ítara hoódde naháfan. Tar mani, tui uggúa hon córiyot ekkán notun banódde eriya. Nobiye hodún modúre háram goijjé dé, Allaye hoódde, "Lima tuharrimu ma ahallallahu laka." Tui kiyólla háram gorí felaiyó? Ma, ói jiníssan, ahallallahu laka, ze jiníssan Allah taalaye tuáñlla bóli hálal goijjé. Toré Allaye hálal goijjé dé jinísore nobiye údda háram goijjé dé yíanolla bóli Allah taalaye nobire hoódde, tui kiyólla háram goijjó, Allah taalaye tuáñlla hálal goijjé dé yíanore. Yar baade Kurane Korimor for ayator mazé asé, nobire kaffara diyóre kosóm báñgibolla hoiyé dé yían. Baki nobiye kaffara diyé ki no, binna masala, lamba hotá. Te Allaye ze jiníssan hálal gorí diyé, yían nobilla dua, nobi údda háram gorí no faré. Há, honó ekkán jinis Allaye háram gorí no de, nobiye háram goijjé, nobiye háram gorí faré. Mani, Allaye zen honó ekkán jinisore, yían aññí hálal gorí diyí, en hoi faré, nobiye hoi faré endilla. Kintu ze jinis Allaye hálal gorí diyé yíanore aññí, añálla bóli háram, en fotowa honikka di no faré. Hotá buzá giyé no báiya? Ei zagar mazé mokruh hoilé añáráttu awamore háram hoó foré tará háibolla. Tar mane tui uggúa notun córiyot banódde né ki bela? Ah, afsus. Sahihul Bukhari, Sahih Muslim hádisor mazé aiccé dé, Hozrote Jabir ibn Abdillah rodiyallahu anhumattú rowayot. Tañí hoódde, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر الأهلية ورخص في الخيل. Ki hoósso? ورخص في الخيل. Gúra hoónor mazé nobiye ruksot diyé hoódde. ورخص في الخيل. Ibá Sahihul Bukhari, Sahih Muslimor hádis. Hotá buzá giyé né de, Sunanu Darekutuni, Sunanu Baihaki. Inor mazé Darekutuni edde Baihaki Corifor rewayetor mazé Hozrote Jabir ibn Abdullah rodiyallahu taala anhumattú rowayet aiccé de. Héçe ki hoiyé? Hoódde, سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وكنا نأكل لحم الخيل. Hoódde añára nobir fúañti sófor goijjí ní, hoódde añára gúrar gusto háitam. Añára kiyór gusto háitam? Gúrar gusto háitam. Esposto hotá. Allama Nowowi rohimahullah hoódde, hádis ibár sonod sóhi. Ítalla Allama Nowowi hoódde, قال النووي رحمه الله بإسناد صحيح. Tar mani Allama Nowowi hoódde hádis ibár sonod sóhi. Hotá buzá giyé né de, hádis iíne buzádde gúrar gusto hoónnan jayes, hálal, háram noó. Tuñí notun gorí banaiyóre háram fotowa doódde óile, tuñí uggúa notun córiyotoré banaiyó óibo, kiyamor din fiçe hoón bade honó godi noóibar. Hotá buzá giyé né de? Ítalla gúrar gusto hoónnan hálal. Há, Imam Abu Hanifa rohimahullah fotowa dile mokruh taharimi hoi, yían kiyólla, íba alate jihad accíl ítalla buli. Nofsó gúrar mazé honó hóti nái. Nofsó gúrar gusto honó nafak de. Ítalla buli háram de noó. Nofsó gúra loi honó ocubida nái, honó baza nái. Fotowa yían loiyóre. Imam Abu Hanifa rohimahullár fotowa loi nofsó gúra loi honó baza nái. Tui Darul Ulum Diyobondor fotowa hoódde, fotowa Islami ki ekké sóo, tuáñre binna hoiyé, إن التحريم ليس لنجاسة لحمها. Hoódde cubá sára gúrar gusto de Imam Abu Hanifa rohimahullaye hurmot háram buli hoiyé, mokruh taharimi hoiyé, yían gúrar gusto nafak de yíanolla noó. Hoódde. Yar fore aró hotá asé. Kiyólla háram hoiyé de yián. Hotá buzá giyé né? Ere esposto asé, íba alate jihad, jihad, gúra loi zodi jihad goródde óile kaferottu rucub lage. Hotá buzá giyé né ó bái? Dua goríba deri. Ítalla ekká fotowa saácite diyó na. Sunanu Abi Dawudor sóhi hádisor mazé aiccé, nobiye hoódde, "من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه." Ze maincóre fotowa diya giyé elóm sára, ze maincóre elóm sára fotowa diya giyé, te elóm sára fotowa diya giyé mani búl fotowa diya giyé, karon elóm no táile fotowa hámaká búl dibo. Te ze maincóre elóm sára fotowa diya giyé, hóde elóm sára búl fotowa diyé de, búl fotowa yíanor guná ó maincór uore óibo, ze manúiccúaye búl fotowa yían diyé. كان إثمه على من أفتاه. Hóde. Hotá buzá giyé niya? Ítalla, endilla Kuráne Korimot Allah subhanahu wa taala hoói, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقف ما ليس لك به علم. Ayat ibár tofsiror mazé Allama Tabari rahimahullah ki hoiyé sógoi na. Ki hoódde? Hóde Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ye hoódde, لا تقل ما ليس لك به علم. Héi, ziyánor tottú elóm nái, yíanor gal no maris tui. Hone hoódde? Abdullah bin Abbas hoódde, tofsir Toborir mazé asé, ولا تقف ما ليس لك به علم, tofsir mazé asé. Ze jinísor tottú elóm nái, yíanor gal no maris. Yían no hoóis. Ziyánor elóm nái, yían hoón mani gal mara, yían ekkán. Yían ekkán misá hotá. Ítalla bái, tahakikor moidanor mazé lamiyóre, tahakiki fotowa dibolla kucíc goró, bela tahakik, ende fotowa diyóre, koumore bibranti goríbolla kucíc no goijjó. Yían añár fokkóttu nosíhot. Koumore kessú mosail wagera cíkor, yían bála hotá. Baki, ére cíkor de héçe zodi zeén mone hoó, héen zodi onora cíkor de óile, kiyamotor maçor mazé hári no faribá, nize gunágar óiba. Ehón dahá za de social mediar mazé guruf kúliyóre, guruf kúli fare to, ze fate guruf kúli fotowa de mara. Ze fate fotowa de guruf kúliyóre. Taajjub muamala. Afsus, afsus. Dua goríba, házir guccá no óiyo, mazurot. Allah añára beggúnore sóhi buzíyore fotowa dibolla. Ziyánore halal, yíanore halal buzíbolla. Ziyánore haram, yíanore haram buzíbolla. Añára nizottú córiyotore banaiyóre, halalore haram fotowa no dibolla, haramore halal fotowa no dibolla Allah añára toufik douk. Hádha wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ede zamaiye nizor bouwor loi fisór rastattú milmilaf gorí faribó né? Ar bouwore zamair gaar uottú tulíyore milmilaf gorí faribó náki no faribó? Toi e muhtarom báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi. Aqulu wa billahi tawfiq. Muhtarom samiine kiram, zamaiye nizor bouwor loi faihána goróde fisór rastattú milmilaf gorón, lowatat gorón, otóba uggúa morotfuaye ar uggúa morotfua loiyóre faihána goróde fisór rastattú milmilaf gorón, lowatat gorón, bilkúl háram. Ek lombor dolil óilde Kuráne Karimor Súratul Bakarar 223 lombor ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم. Allah subhanahu wa taala hoiyé dé, tuáñrar bou ókkol tuáñralla buli kéti. Allah taalaye bou ókkolore kétir loi tosbih diyé dé kiyólla, yar ekká lamba hotá ikká no zanai. Yárfor Allah hoódde, فأتوا حرثكم أنى شئتم. Cútoran tuáñra tuáñrar kétir mazé zendila gorí mone hoó endila gorí aiyó. Eçé zibá anna asé, anna ibá kaifar maanar mazé, ainar maanar mazé no. Zodi anna ibá ainar maanar mazé óito buli, tuáñra tuáñrar kétir mazé zintú mone hoó íntú aiyó héndila maanar mazé óito. Ehón ibá ainar maanar mazé no, anna ibá kaifar maanar mazé. Leháza maáni óibo dé, tuáñra nizor kétir mazé zendila gorí mone hoó endila gorí aiyó. Kuráne Korimor ayat ibáye esposto e hotágan buzár, hon hotágan, zamaiye nizor bouwor loi muúmor rastattún, muúmor rastattú zendila gorí mone hoó endila gorí milmilaf gorí faribó. Aib no goijjó, boóut kiyé baángori moloi ibá endila bormac keén hoó. Bicí afsús gorá foré hotá yíanor mazé. Córiyotor mosala Allaye boyan goijjé, nobiye boyan goijjé, yían bóle aññí boyan goillé, añára boyan goillé bóle añára bóle hóraf ói zargói. Allar waste córiyotor mosala ín no zane dé bicí manúic ókkol asé. Ítalla zana diya foredde. Ar ín tohón añára gal façai hoóidde no. Allaye hoiyé de, nobiye hoiyé de, hoóde dua. Tóile anna ibá zehetu kaifar maánar mazé ibáye buzádde, muúmor rastattú nizor bouwóre, muúmor rastattú zendila gorí mone hoó, endila gorí mimila gorí faribóu. Leháza zamaittú zodi mone hoó, nizor bouwóre gaar uottú tulíyore mimila gorá, yían jaiyes. Boóut ki hoó, hóde bouwóre hóde zamair gaar uottú tulíyore, ótoba bouwe nizor zamair gaar uottú uçíyore mimila gorí nofaré, yían jaiyes nái, eén ton hodún hoó. Iín sóhi noó hotá. Bou zamair gaar uottú uçíyore mimila gorí nofaríbo endila honó dolil Kuran hádisor modde nái. Hás gorí bouwóttu zodi azzu lage dóile, bouwóttu azzu lage dóile halotor mazé aró zamair gaar uottú uçí mimila gorá, yían bouwólla bóli bicí faida aró. Karon zodi bou zodi tuáñr gaar uottú uçí mimila nogoré dóile, bouwór hók ful adai noóibo. Hé woktor mazé bou tuáñr gaar uottú, morot tuáñr gaar uottú uçí mimila gorá, yían bicí aró faida bon maiyafuaindólla. Kiyólla, onnóle íbar hók adai noóibo ítolla bóli. Hotá buzá giyé né de, añí nogoijjé córiyotor mosala. Zene bouk, tóile ayat ibáttu buzá giyé de, zamaiye nizor bouwór loi faihána gorí de fisór rastattún milmilap gorá háram. Héndilla uggúa morot uggúa morot loi faihána gorí de fisór rastattún milmilap gorá háram. Ziyánore lowatat bóli hoó. Dui lombor dolil, Sunanu Abi Dawud, Kitabun Nikahe, Babu fi Jami'in Nikahir sóhi hádis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha." Laánot gorá giyé ó manúiccúare, ze manúiccúaye nizor bouwór hañsé fisór rastattú aiyé. Tar mani, ze manúiccúaye nizor bouwóre fisór rastattú milmilap goijjé, lowatat goijjé, manúic íbaré laánot gorá giyé. Ze hammán goillé musolman laánotor mustahék, endilla ham yían goróna jaiyes nái. Tóile hádis ibáttu buzá giyé de, zamaiye nizor bouwór loi faihána gorí de fisór rastattú lowatat gorá, milmilap gorá háram. Héndilla uggúa morot uggúa morot loiyóre fisór rastattú milmilap gorá, lowatat gorá háram. Tin lombor dolil óiye de, Sunanu Ibni Maja, Kitabun Nikahe, Babun Nahi an Itiyanin Nisai fi Adbarihinnar sóhi hádis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "La yanzurullahu ila rajulin jama'a imra'atahu fi duburiha." Allah subhanahu wa ta'alaye rahámotor nozor loi nosaibó ó manúiccúar ikká, ze manúiccúaye nizor bouwór loi fisór rastattú milmilap goijjé. Tóile hádis ibáttu buzá giyé de, zamaiye nizor bouwór loi fisór rastattún, faihána gorí de rastattú milmilap gorá bilkúl háram. Há, fisóttu muúmor rastat gorí fare, hotá bála gorí buzíyo. Fisóttun muúmor rastat gorí faribá, kintu fisór rastat gorí nofaribá de. Hotá solodde fisór rastat gorí nofaribá de. Kintu faihána goré, héçe gorí nofaribá de. Fisóttu tíaiyó boói ók, muúmor rastattú gorí faribá, honó osubida nái. Boyan barbar hoór, añí nogoijjé córiyotor mosala. Ínkuli boyan gorá forode. Ínkuli boyan nogoillé nobuzí de boóut manúic asé. Hotá buzá giyé né diya? Toi yar age mosala yían boyan goijjílam de, añí bóut gail fúnilam. Dairek gail diyé de English-ottu bái goi. Añí nogoijjé boyan ókkol. Tóile sair lombor dolil óiye de Sunanu Abi Dawudor hádis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Man ata haidan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ze maincé nizor bouwór hañsé, bou háiz óiye de e halotor mazé milmilap goríbo, ótoba bouwór loi fisór rastattú milmilap goríbo, ótoba gonoiyar héçe zaiyóre, gonoiyaye ziín hoiyé híinoré biccác goríbo, hóde manúic íbaye Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé de Kurane Korimoré inkar goijjé hóde. Na'udhu billahi min zalik. Tóile hádis ibáttu buzá giyé de, nizor bou háizor halotor mazé asé diya bouwór loi milmilap gorá, bouwór loi fisór rastattú lowatat gorá, milmilap gorá, gonoiyar héçe zaiyóre gonoiyar hotáre biccác gorá, yián ekkán kufuri ham. Yáni eén ekkán ham, ziyánor dara manúic bicí dhoóñr ekkán kobira gunát mubtala ó. Goyá ke Kurane Korimoré inkar goijjé fán manúic íbaye. Hotá buzá giyé né diya? Toi leháza hádis ibáttun buzá giyé de, zamaiye nizor bouwór loi fisór rastattú milmilap gorá, lowatat gorá, héndilla uggúa morot uggúa morot loi fisór rastattú lowatot gorá, mimilak gorá, yián bilkúl háram, yián bilkúl háram. Báiyain ókkol, añárattú inottú basi táa foribó añárattú. Añárattú in nogorá foribó. Añára bicí ene góthona fúinni, zamaiye nizor bouwór loi fisór rastattú mimilak gorár karone bou giyé goi de. Kiyólla zintú zorurot fura gorá fore, Allaye zendilla cúndor zaga diyé, zaga yíanottú zorurot fura goillé na maiyafuattú zorurot fura óibo de. Yá íntu fura nogoríyore ar mikkáttú goródde óile maiyafuaye cánti faibo né? Nofaibó. Ítalla báiyain ókkol, Allar waste e lowatot ham yían, faihána goródde fisór rastattú mimilak gorá, lowatot gorá ham yían bad diya foribó añárattú. Allah subhanahu wa taala endilla zogoinnotomo oforadi ham yían nogoríbolla, ek kobira guná de ham yían nogoríbolla toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.